Damascus is not far. It's only 60 kilometers. Yeah. Voleka sara. The residents of the Golan wish you a pleasant visit. Tou na set-taka sara ga vei kemuni na banner. Era ni laurai tiko, ko e toka e loma ni